Okay. Mocho. Man, go Pinkster. Extra pizza. Polas bakuwe. Polile fonile. Usikasile. Kuhle fonile manje ngingabelana futhi manje. Man. Bazothenga nje i-cream bar banento zibahle. Man hlelo sibari man. Ngiyabona fona une-cream bar napha fonjini. Fonje into ezimuncu i-desserts. Man. Uyalumela nolumela apha chini. Pinkster ngumntu fondini. Ungumntu. Uzogatshana nokutya kwami. Xolo Pinkster baxolo fondini. Lo mshitsi. Yembona uzosela unyukela nale trolley yabo. Yangena mos. Ya selunyukela namatrol. Ke yakhona ke Pinkster. Adiya abantu belambe kumntana ukubona abantu. Pinkster? I-dog more mostly na Pinkster. Iyo mostly. Sendeni. Ndakugqibelunga nanje nje Pinkster. Nangoka nayo nje inje Pinkster. Ngokufuna ntoni le way Pinkster apha? Kuze uyatsho masawunanja Pinkster. Masizenza dom Pinkster man siyenza lonto. Siyayitya le wefoni, what do you mean? Kaloku i-dog more ine-protein and uyifaka kuyo yonke into. For instance akhumula ukuthi sibambe ibhrayi pha kum. Ibhrayi kukho no-robot, kukho no-leon nento la borscht plus nala nyama ndandiyisipayisile. So uthatha ezalanduka okwakutya kwenja ukwenze like crust ntontoni ufake kwinyama xa uyispayisa nespice. Hayi kaloku fondini. Wayitya nje la borscht, wayitya la nyama. Enando ukhala nawo siyohatsha wafaya and umuntu ayikhala. Sasisitya ukutya kwenja nevorsi qale way it's like a spice. Ilembe ipoke intoni ndispice ngala dog lena besithi benikhala mos no you file inyama imnandi lawo yomntana abyule inyama. Man mfethu man. Ithi uyaxoka mfethu. I-dog more mfethu. I-dog more. Dog more. Singenaphi kwi-dog mfethu. Benisithi mnandi nje mfethu. Mfethu siyazalaba yinja lena sityayo apha. Siyazalaba kutya kwenja sokutyayo apha mfethu. Kaloku kune-protein ukutya kwenja bentima niyayitya amajita. Aniyityi mfethu inja. Yayichwasa ke ndawo. Nawe uzoyiphinda uyoyitya le dog more wedwa nosibali wakho. Masifunda usosibala izinto ezinto man. Ndiyayithatha le nto mfethu man. Mfethu man yeke. Kodwa mfethu, soliyithatha le trolley mas. Jam.